21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Chimnak kan thawk ṭhan la. Kan chim dingmi tlangtar hna cu ralhrang cawlcangh dan ngol ding in EU le American nih cathanh an chuah. CDF Kanpalet thawngthanhnak, Ukraine kahdohnak ah Russia nih phundang deuh in cawlcangh aa tim. Doan leikap zalonnak a umnak hnga aa hmuitinh a si. Sac ralhrang ralkap nih PDF bantuk in an cawlcangh ruangah ralrin a herh. Sac ralhrang ralkap pakhat nih CDF Mindat sinah hriamnam tling in CDM a tuah. South Korea ah voi 70 le voi sarihnak sac ralkap ni ah Kawlram siangngakchia hna hruainak in Min Aung Hlaing le Putin an tuahsernak dohkalh in duhlonak an langhter timi tlangtar pawl an si la. A hmasa bik ah ralhrang cawlcangh dan ngol ding in EU le American nih cathanh an chuah. Kawlram ralhrang an tuahsernak le cawlcangh dan pawl ngol ding in le democracy lam ah hruai ṭhan ding in sac ralkap voi 70 le voi sarih tlinnak ni March ni 27 ah EU le American tel in ram 20 le ram khat nih cathanh an chuah. A luancia kum sac nih uknak a chuh hnu in March ni 27 sac ralkap ni ah minung tampi an kut in an thih le kumkhat chungah inn le lo a chuahtakmi mipi hna zong kan philh hna lo tiah an cathanh ah an telh chih. Ram cheukhat nih sac ralkap cu hriamnam an bawmhchanh hna caah UN meeting biakhiahnak ARES 75 287 he aa tlakmi Myanmar uknak latu sac ralhrang cu hriamnam, ralkap hmanrua thilri, thilkuat, technology, a dang hmanrua pawl bawmhchanh hna kha ngol in Myanmar mipi tu kha thapek ding in forhfialnak zong an thanh chih fawn. Nikum March ni 27 2021 sac ralkap ni ah mipi nih duhlonak langhter in khua 170 leng nih lamzawhnak an rak ngei. Mah cu chungah khua 73 ah sac ralkap nih mipi cu an rak kah hna i mipi 114 an nunnak a liam i mipi 299 nih hliamhma an tuar timi zong Data for Myanmar sinin kan theih. CDF Kanpalet thawngthanhnak March ni 27, 2022 zinglei suimilam 10 le cheu hrawng ah khuachung CDF Kanpalet le sac ralhrang kar ah kahdohnak a chuak. Sac lei in palik pakhat a thi i pakhat fak ngai in an hliamh. Cu i tuknak ahcun palik sakhan le Athakah sianginn ah hmunhma a lami ralhrang pawl nih hriamngan le hriamfa in an vun kah bawmh hna. Khuachung i inn cheukhat le Kanpalet pawng i a ummi khua hna ah an bomb kahmi a tla i mipi inn cheukhat cu an i rawk. CDF Kanpalet lei in a thimi le aa khawngmi um loin hnu ah kan pil kho tiah CDF Kanpalet nih an thanh. Ukraine kahdohnak ah Russia nih phundang deuh in cawlcangh aa tim. Doan leikap zalonnak a umnak hnga aa hmuitinh a si. Ukraine nichuahlei ah zalonnak a um khawh nakhnga biatak tein thazaang chuah in kan nawr cang lai tiah Russia nih March ni 25 ah thanhnak a tuah cang caah Ukraine kong he pehtlai in a si khomi phundang deuh in cawlcanghnak a um lai. Ukraine he pehtlai in a hramthawknak i an i timhmi cu kan lim cang i Ukraine ralkap i thazaang le thiamnak hna cu kan ṭhumh khawh dih cang tiah Russia runvennak zung nih an thanh. Russia nih a luhhnawhnak le kahdohnak cu Ukraine ramchung khuapi ngan deuhnak pawl cu lak ding in le Ukraine cozah cu thlak ding in an i timhmi a si nain Ukraine ralkap thazaang le thiamnak le ralṭhatnak ruangah an hlawh a tling kho lo. Ukraine kahdohnak ah a voikhatnak bik timhtuahmi cu kan hlawhtling cang tiah raltuknak kong ah ṭuanvo ngeitu lutlai bik nih a chim. Ukraine ralkap le hriamtlaitu hna i thazaang le ṭhawnnak hna cu mithmuh in a zorchuk ngaingai cang. Kan i hmuitinhmi taktak a simi Doan leikap i zalonnak an hmuh nakhnga biatak tein thazaang kan chuah cang lai tiah a chimchih. Ukraine nichuahlei Doan leikap hmunhma cu Russia kuttang ah ṭhencheu um a duhmi hna umnak hmun a si. Sac ralhrang ralkap nih PDF bantuk in an cawlcangh ruangah ralrin a herh. Nawlngeihnak latu sac ralhrang nih mipi ralkap PDF bantuk in an cawlcangh ruangah mipi le PDF dangdang hna nih ralrin a herh tiah Myaing PDF nih cathanh an chuah. Myaing peng chung um sac ralhrang le palik hna nih PDF bantuk in an uniform hruk loin kut in serchommi meithal hna tlaih in lampi ah zohfelnak an tuah tiah Myaing PDF nih an chim. Auto meithal he congtu a dang tein an chiah hna tiah Myaing PDF nih ralrinnak cathanh an chuah hi a si. Sac ralhrang ralkap dotu PDF hna nih mah le mah i pehtlaihnak ah siseh, cawlcangh tikah siseh ralring tein tlungkal cio ding in mipi sin ah ralrin peknak cathanh an chuah. Sac ralhrang ralkap pakhat nih CDF Mindat sin ah hriamnam tling in CDM a tuah. CDF Mindat sin ah hriamnam tling he CDM tuahtu ralkap Khalayah 274 in ralkap pakhat cu CDF Mindat i brigade lutlai bik nih sing 50 laksawng pek in lunglawm tein a don. Cu ralkap nih cun CDF Mindat caah sing 15 a bawmh ṭhan hna tiah theih a si. South Korea ah voi 70 le voi sarihnak sac ralkap ni ah Kawlram siangngakchia hna hruainak in Min Aung Hlaing le Putin an tuahsernak dohkalh in duhlonak an langhter. South Korea ah Kawlram siangngakchia hna hruainak in uknak latu Min Aung Hlaing tuahsernak an duhlonak an langhter pinah Russia President Putin a cawlcangh dan an duhlonak zong an langhter chih ve. Atu bantuk in duhlonak an langhternak hmun hi Seoul khua i Russia embassy zung hmai ah an tuah hi a si. 미얀마 시민들의 시위의 목적을 제기하고 싶습니다. 우리나라 미얀마에서 쿠데타가 발생한 지 1년 넘게 됐습니다. Myawaddy Kawgre Asia lamcung ah kahdohnak a chuak i thilphur mawṭaw pahnih a kaang. Nizan March ni 27 zinglei ah Kayin ramkulh KNU Tepmaha paruk hmunhma Myawaddy peng Myawaddy Kawgre Asia lamcung ah sac le KNLA mipi vengtu ralkap fonh kahdohnak a chuak tiah theih a si. Asia lam Tono Yitakhum pawng ah kahdohnak a chuak i thilphur mawṭaw pahnih a kaang tiah thilphur mawṭaw mawngtu hna sinin theih a si. Kahdohnak a chuak i hriamngan zong an hman hna. Lam ah thilphur mawṭaw pahnih a kaang. Zei bantuk mawṭaw a si kan thei rih lo. Atu kan zate in kan i tap. Hnulei ah a kirmi zong an um i thil sining a hngakmi zong an um tiah kan hawile sinin kan theih tiin ke 12 nei mawṭaw mawngtu nih a chim. Asia mawṭaw lampi hmang in sac nih thazaang a chap hna caah March ni 27 thawk in cuka lam cu chawlehthalnak ca i thilphur rih lo ding in le zulh rih lo ding in KNU nih cathanh an chuah. March ni 27 Tehbaw-bu ah sac le KNLA mipi vengtu ralkap fonh kar ah kahdohnak a chuak i sac a thi an tam caah vanlawng hmang in an kah bawmh hna tiah Mizzima thawngzamhnak in kan theih. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.